Sikari Bey Lumding Road kilometer 12 along ta than rongker karklipon. Inglong Chingri Lokhimon adovan penta ingdeng 76 Lokhimon Karcho Arani katalon. Diphu Cheksolangso Sikari Tisso SGB arong along than rongker karklipon. Kardom, pini Karbi Prime Time birta along pen kadokave aphan sitame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong District Commissioner asahem along pini ambulance akimi ihum Bokajan Sub Division aphan panongsi pangchengponlo. Karbi Anglong District Road Safety Committee pen Karbi Anglong along jasemet Bokajan Sub Division angkang gari kachingkoi pen monit apran kapajokji aphan pura ason ason raikom asai amo kedeng pasopon. Laso ateng Arkoi niphai 6 arni pen Bokajan Sub Division keparlo Hanjanglangso Tiniali pen Deopani atovar adak gari kachingkoi kapajumji aphan time card pinchongpon. Time card ateng gari motor kevek kapajum ale gari pen kachingkoi kithi ta jum-olo. Road Safety Committee pen petrol pump lapen kecharli ahem along tin No Helmet No Petrol laso atar pangthek ketar kenangsot alam ta Karbi Anglong District Superintendent of Police Sanjeev Kumar Saikia pen pachini. Alangli ningjelo Arkoi achiklo gari motor kevek aron karkan pen ajok lakh 55 atangka gari kevek atum aphan adai ingthan longlo. National Highway atovar along sangti keroi atruck kapasang longleji aphan ta ingnam saikhi aphan pachini. Thangthang niphai 5 arni aron barim anim kerim arat atum do-an than rongker karkli kapedopon asonsi kilometer 12 Sikari Bey Lumding kacheleng atovar adung arong along ta mesen ingsamjin pensi karkli pedolo. Chethan dam-e labangso arong phusar phisar ahut penta rongker nang-arkli pom vangbomlo. Lasonsi pining 2024 asengkan penke Lumding Road kilometer 12 Sikari Bey Rongker Development Committee pu sengsi chepaterpi ponthulo. Lapen pining asengkan choklem chodam pen chenglok sonsuri asai amo anta kemesen pen kechun pon pameji aphan pura arnam arni aphan kachepameji aphan than rongker arklilo. Lapen kurusar atum pen arnam arni along hirjume hovang chohangsi son 11 ase kurusar bangkep atum pen arkli pon. Lapente vomut vokanta keme par-e prap mate mesen pusi kurusar atum pen pachini. Lapen thu Sikari Bey Rongker Development Committee ameiphu Samson Sing Bey pen vophong asar Longsing Bey ahin pen pusitame rongker shed mate ahem, boundary wall, me kejun alang heihui prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan nangkerap pen nangkipivekji aphan ta kachiningri pedoponthu. Te neli men ke Borsing Bey, Hemphu si neli karkli dun, Hemphu avo kan pari nangpangno. Pen Mukrang abang ta ako pari nangpangno thu, Rasinja abang aparvi nangpangno. Pari nangpangno la. Ke Bolangpong abang ke, achorpi pari Hemphu, Mukrang Ephong vet, Rasinja ta boi vet. Achor. Chor iklo. Neli men abang ke, neli ke odin ke Ronglanglong. Tame bukan abang ke kan parvi pangno. Aphu abang ke kan pari pangno. Pen biya abang ke, han abang ke aphu pari pame. Bukan. Pen langthe lang abang ke ingtip Langpong abang ke parilo. Kene la amut kan abang pulo la langthe abang ingtip pirkhi, amat aphi abang pari thu pame. Langthe Langpong mesen. Lancholo. Ronglanglong neli. Okay. Dei, Dhonsing Bey. Cholo. Te neli men ke Khoya Bey. Pen neli karkli dun arnam ke Inglong Kiri. Pen bukan abang ke kan pari nangpangno. Pen biya aphu ke parvi pangno. Pen ke Bolangpong ma pari. Mare Phangcho. Pen neli karkli-dun arnam ke Dhansiri arnam. Vo abang kan par-e nangpanungkup. Pen bi ta mit lapen ke aphu abang par-e pangnolo. Pen langpong ta achor pi par-e. Neli men ke Longki Terang pen asi amen ke Inglong Kehai. Vo kan parvi panung, alangpong kebo alangpong abang ke parvi boi. Neli men ke Longsing Bey. Pen neli abang ke longle ahi isi ke-otdun. Lapen ke vo kan abang ke parvi nangpanung. Lapen ke anghoi abang ke par-e batai isivet. Alangpong abang ke keprang batai isi aphi par-e. Ta, neli men Sarthe Enghi. Lasi neli karle arnam si karkli-dun. Anghoi abang ke parvi batai isivet. Vo kan par-e nangpangno pame, langpong par-e pame. Achor pi par-e. Lapen, lalo. Neli men ke Longki Bey, neli klemdun abang ke Langsulet arnam. Pen vo kan abang chinaplup, langthe abang par-e pame, langpong abang ke achor pi parvi. Kepho adok si klemdun. Tame vo kan ke kapar-e, pen ke alangpong ta iphoi vet. Anchom. Neli men ke Hemari Bey. Neli klemdun ke, o karle arnam amurti si klemdun. Pen vo kan abang ke api jon alu jonpo. Api abang alu abang ke kan parvi pangno. Api abang ke pu domlum. Aphu abang ke pu parvi. Lapen hala anghoi langpong ke kepar-e. Hala kebo aphu alangpong abang ke, laso alangpong abang ke achor pi par-e. Neli men ke Metson Terang, neliphan dak nangketang mon ke Borwa. Anvetlo, neli lamthe kangton-iklo, kardom. Pensi bang kethan kangsi, Karbi kurpho, majok arong sitame lasi ker nangkoklo. Lasi non itum kerlo sitame ko-an aningkan pen neli phu atum, neli po atum akai pen dak kedo. Sitame nelitum klembom, klembom pen vangbomlo. Lasi non an sitame nelitum mo pen committee ahin atum president secretary atum pusong thaksi lang avelang, me avelang. Lapen ke vecheng viri ahut ta karkli phiyo pholok titi. Kecham keche lason ta nelitum akesung do. Lasi lahai abang ke neli Vophong asar ahin pen ta neli daksi dolo, kedo aronglo. Lasi council ahin pen sitame Karbi Anglong a-team atum, council kecharibom atum, CM Tuliram Ronghang alangli ta nelitum arong aphan nanglang ra nanghon nangjinso te isi bak avarsai nepi te pusi neli kachiningri. Itum Sikari Bey arong along la Rongker Development Committee ahin pen kachiningri ponji nelitum la President Secretary lapen nelitum klembangphu do-an pen kachiningriji alamthe lapulo. Ahoklo nelitum Rongker, than Rongker karkli ke pining chot pu lapu kali. Labangso arong mantuk pen lone sarpi sarpo adin pen kachokim kachorak aronglo. Puvoiphit seta labangso arong along abang ke la Rongker juntu nelitum kachorkli kachordom ningkan ase kapen ala kachorkli chordom along abang ke kemesen alang kejun longji aphan non anta nelitum chetheklonglelang. Lapen thu dak arni arve apor pen nanglerok ahut ta nelitum kachitibinji adim ta avelang. Lapen thu nelitum boundary wall mate adui ahoi. Rongker ke adim ke donangji, donangji puvoiphit seta adui ahoi abang non ta chetheklongledet asonsi mandetlo. Athe adui ahoi ke rong pen iri pensi chiyong chot bonta itum boundary wall pu abang nelitum chet avelang. Lapusi non kikhibom Karbi Anglong Autonomous Council matangte Team Karbi Anglong akehai Doctor CM Tuliram sir aphan kachiningri abang ke lalo. Nangli prapjin pen nelitum 12 kilo Sikari Bey arong arat aphan nangjinso pen nelitum aphan la jo ningkan asek pen than Rongker karkli adim along abang boundary wall lapen kejun alang aphan lapen arni arve kachitibin adim matangte Rongker seat abang prapjin pen nelitum aphan nangpachunpi ason tangte nelitum 12 kilo Sikari Bey arong arat abang ke nangliphan abang ke suri suri akardom akachoro pajirji lapen nanglilong arnam pharo hirjumi ta doji pusi nelitum 12 kilo Sikari Bey arong along Rongker Development Committee a President Secretary ahin pen abang ke nangliphan abang ke kachiningri padikrimlo. Lumbajong constituency keparlo Lorulangso Inglong Chingri arong along kedo Lokhimon adovan penta ingdeng 76 Lokhimon karcho ajaimek kepadopon. Lasonsi jaimek ateng adap porphai 6 apor pen man peng choklim kuru po pindeng rat pen kurusar aphan ingkung pho aphan karcho padopon. Lasonsi adap porphai nerkep ra achitim lake honjeng kangthir, sumle kangthir kachelai. Lapen anerlo porphai 12 apor kurupo atum malomso kesang. Lapen porphai 1 apor lake arni kangsam puthot honjeng kangthir, sumle kangthir kachelai. Lapen ke porphai 3 apor lake aro archo jirpho kadokave aron ateng pen archo. Lapen pu amei pu ahin pen kapachini pon ateng ke Karbi Anglong alongtin Lokhimon Sangha adovan along an sitame apor aron ateng pen karcho padoponlo puta thanthu. Lapen ke Karbi Anglong arat do-an Lokhimon adhorom aphan kekroi arat ningkan isek choklem chodam, choklem chodam me okpran kemesenji aphan sitame Hemphu Lokhimon along pen hirjume hangpi puta pachini. Lapen ke Inglong Chingri Lokhimon adovan along sitame lason thakthaksi karcho ajaimek deng. Lapen Inglong Chingri Lokhimon adovan along sitame mesen pen Hemphu Lokhimon aphan ponlo puta ningjepo. Sarphu Bisnuram Terang lapen Saiphu Kong Jonasing Ingti pen ningje. So dak Diphu Lumbajong havar dak Inglong Chingri Lokhimon adovan along sitame itum kedamtang niphai 3 pen pini labangso niphai 5 lapen kejutji lake niphai 7 an. Lalo lasi labangso sai angdeng abangke itum aningkanvang ason thakthaksi itum lapusonsi sai angdeng ke klembom dambom vangbomlo. Lasi labangso niphai 3 la arni labangke itum aphan kurusar Lokhon Tingsek nangthanpon aron mate isi arong isi arong lo pute rong asar dovekji. Lasi rong asar aphan kacheparju mate kuru cheparju jo lapusonlo. Lapen labangso pini niphai 4 abangke labangke itum labangso ningkan isekpi pen labangso honjeng kangthir do mate solo tungke sumlek pulo, lapen labangso sumlek lapen honjeng kangthir kachelak lalo. Lapen pini abangke itum aphan Lokhimon aphan kero karcho. Lasi pini ke itum majok khai suri le bang pusitame itum lapuson mane aphan lapuson kero karchoji lapuson sai angdeng abangke avelo. Ekmatro methang akhai puno kaprek kaprek akhai bibhinno jati le bang sitame hatum abangke pu ne itum kecho ason kejun ason do-an ason than itum piponpo pajirpo la-an cholo. Sitame kero karchoji abangke itum ke monit aphan abangke kalilo, Arnam aphanlo pini abangke. Lalo labangso pini labangso Lokhimon karcho labangso ahirjume kadokave Karbi Anglong atok ano along tame labangso ahirjume pedoponlo nang. Lasi Lokhon Tingsek itum aphan thanlo pirthe along achethe kevang, achethe kedo lapen achethe kepi an tame chepahemphu ke lake Lokhimon. Lasi Lokhimon abangke itum mek pen theklongle, mek la Lokhimon ke lake nirakar. Lalo lasi Lokhimon aphansi sonsuri ajakong tame Lokhimon alongsi dopetlo pusi itum aphan kuru thanlo. Shiv, Durga, Brahma, Saraswati lapen pirthe murti murjong dan di kadokave sonsuri pirthe along ko-an ma 33 koti ajakong tame Lokhimon, Lokhimon henlo Arnam ke. Mane Lokhimon aphan amen ta ranon, hala sonsuri 33 koti anta dev devta an tame aning sam-etpo pusi itum aphan kuru thanpolo. Lasi laso ateng pusi itum non pini arni an tame ingdeng 66 pini labangso dak Diphu Inglong si tame katalon pulo sai angdeng abangke. Lasi Ingraji ningkan 1959 labangso Thangthang niphai 5 akero nangkarcho pen pini arni an ke ingdeng 66 nangchok arni lo. Lalo. Thangthang niphai 5 arni Diphu Cheksolangso Sikari Tisso SGB arong along mesen pen Than Rongker karkli pon abirta KAT News asem along birta nangpale. Aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta Diphu Cheksolangso Sikari Tisso SGB arong along Than Rongker arkli pon. Labangso arong lake 1979 mate 1979 aningkan rong chokim ponsi 2024 an ningkan 45 kechoklo. Bangso arong lake don 45 an do. Lapen 264 sose amuluk do. Ningkan isek Than Rongker karkli lake Hemphu Mukrang Rasinja, Kurusar Sikari Tisso SGB pensi arkli pon. Lapen kachirapdun abang Mensing Tisso. Inglong Kiri Akesar karkli abang Sikari Tisso SGB. Lapen kachirapdun abang Bidya Sing Tisso. Diphu Athan karkli abang Sikari Tisso SGB. Lapen kachirapdun abang Sing Rongphar. Inglong Ariso karkli abang Sikari Tisso SGB. Lapen kachirapdun abang Siim Tisso. Asemchu Langhe karkli abang Sikari Tisso SGB. Lapen kachirapdun abang Habe Tisso atum henlo. Karkli ahut vomut vokan mesen. Lasi pining asengkan mesen pensi dampo pusi Kurusar Sikari Tisso SGB pen pachini. Lapen bangso Rongker adovan along mesen hemso avelang. Lapen kejun alang ta avelang apotsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan RCC ringvel ihum lapen Kurusar atum aphan hemso isi nangrapvek tha pusi Kurusar Sikari Tisso SGB pen choningripo. Neli men Sikari Tisso, dak Cheksolangso area arong asar ta lo pen sorkari gaonbura lo. Lasi pini nanglitum media kehai atum aphan nangchupha abang lalo. Nelitum dak neli rong non hedi kecheng pen neli pining anke ningkan 46 bak an leroklo. Neli rong keseng keng hedi lo, ningkan 1979 aningkan pensi neli rong senglo, Rongker chokerlo, pen neli kechengsi ahut ke hedi neli Arkoi achiklo si neli ta kerdunbom sitame, 2002 aningkan Hemphu Mukrang adorbar atum pen patirpi ponsi Rongker abangke ningkan kimi si padun nangji pu laso kachingvai pen neli amame ta laso a-seminar along dodun, amatsi neli halaso aningkan pen amatsi neli Rongker atarik abangke lar-ikphitlo, Thangthang tarik 5 si van-ikdetlo. Lapen nonpu anta Thangthang tarik 5 pensi neli kerdun-ikbomlo. Lapen pini nelitum dak don 45 bak do arat nelitum choker kadokave vomut vokan an sitame mesen me-et si chetheklong. Hemphu pen chenglok, Mukrang Rasinja anta par-e laplo, lapen Inglong, dak di, Lumbajong thanpi Inglong kiri akesar mame ta hanve ta chingto pame, vomut vokan ta mesen, lapen Diphu ta mesen, lapen ako Inglong ariso ta mesen, bi ta chingto pame pamelo, vokan ta par-elo, langhe ta mesenlo. Lasi nelitum kadokave ning chiakha abangke ningkan isi asek penke nelitum la kachirung cherek atum an ke mane rengdok rengni si dolongji pusi nelitum aphrang phrang pen lapuson aporman kachelong ateng pulote choklem chodam atum anta ning arongji pensi ningkan angphak kita choklem longji pusi nelitum arnam aphan mane isi akabisas ke dolo. Pin pen nithom niphli dak social work an sitame penang an chepaduklo. Atheng alo kangton pen chenglok, lahai rong pen kepen pen chenglok, kadokave kepangthek kadokave ta penang an chepaduk rintilo. Lasi rong asor atum aphan an sita neli ta ning chingsampik hangjanglo. Koklo neli asor rong chokim, lapen neli rat neli det pen sitame pini anke thangna chipu thai avepinlang. Lapen donrap atum sitame nelitum abangke lasonsi kachingvai pon, arnam aphan kardompo abangke kadokave aning hang pulote aning hang ateng pen mane nangrapdun me. Mane arnam aphan chukur chuhang pulote aning hang, aning kangsam pen kipiji kepajirdunji, kopima pidun me, lasonsi neli rat aphan bujai pen sar hisap pen sitame kadokave neli rat neli det aphan ta kaita kachinghon thedung ajok rat atum ta rong asar rup asar aphan ta penang an kachinghon ma neli lam penang an kemani do. Lasi neli ta ning chingsam kadokave rat atum aphan ta. Aphan ke lason la Rongker aphan hua jongjong pen Rongker aphan hisap ke lang ta nelitum non ta kenam loklok si pini anta pen gari humsi haya alang nelitum chenam-etlo. 2000 liter ansi pini ta kenam nanglo. Jong sita ave. Lapen pini Hongphala arve jang ahut non pini sonson ke ani sodang mesenlo sita ahut pen ke arve kejang, arve kejang ahut sita nelitum si chuak pi pute kichak nanglun lasonsi dokok. Lasi pini nangtum media angno along sita me nangchoningridunlo. Aleng ithi atum non CM EM atum ta, non CM abang kadokave rojo pen neli meta rolo, Doctor Tuliram Ronghang, non ka dak CM nangmandet pen penang an alang development rat aphan klempilo. Sitame neli area mate neli rong aphan ke alanglitum, alangli ahin pen sitame thangnat ta neli kerap avelang, pen local MDC ahin pen sitame thangnat ta kerap avelang, MLA pu sitame thangnat ta kerap avelang. Lasi ning oi-e, ning ke oi-e suwa pi sitame bang aphan kerap ason nelitum aphan sitame nangrappon asonte mesenji pusi neli ta ansose alanglitum aphan cherap chetudun thulongji pusi neli ning kematha do. Thangthang niphai kethom pen niphai throksi an ingdeng 66 Lokhimon Karcho Diphu Rongsajir Lokhimon adovan along mesen pen katalon pon abirta KAT News asai along birta nangpale. Aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta pining 2024 asengkan sitame Lokhimon aron ingdeng 66 Lokhimon Karcho katalon Thangthang niphai kethom, phli, pho, throk lapen throksi 2024 arni an Rongsajir Lokhimon adovan along ta talon ponlo. Pini ajaimek lake adap porphai kethom pen kangthir methek kipi, dovan amilur chepaklar, paipo aphan kachardom, adap porphai throksi apor pen lama kangthir kasele, lapen ingkung kethom pen karcho. Bangso aphet karjutang atum aphan kachikimo, dovan pi along ingkung sirkep pen karcho. Lokhimon amen pen kero karcho mate kirton. Riso nimso aklim angphar sarpi sarpo do-an anerlo apor kangthir methek kipi, kurupo lapen kachetong arat do-an. Porphai kethom arni kangsam apor kangthir methek kipi, kurupo lapen kachetongdun arat do-an pen. Lapen dovan pi along longle amilur kekai pen alon pen pemanpo. Rongsajir Lokhimon dovan chari amei amaiphu Surjo Singnar lapen chunbang Bidya Sing Bey pen kapachini alamthe arjupon ik sinang. Rongsajir kedamtang aningkan ason thaksi pining lethot tame Rongsajir Lokhimon dovan ingdeng 66 Lokhimon Karcho katalon nelitum Thangthang niphai kethom pen cheng pen pini Thangthang niphai pho an lelo. Lasi penap ta dothulang, penap abangke lake an krimi kachiron lapen menu mekan kachiron, laso asai angdeng dolang. Seta la nelitum laso angbong Thangthang niphai kethom pen nangkecheng abangke lalo je nelitum kechengsi asai angdeng ke sar cheparju lalo porphai kethom ajo adap porphai kethom abangke kurupo atum kangthir methek kipi lapen lasonsi dambom vangbom pini narosini lason thakthak lo, Lokhimon aphan karchopon lapen nelitum keman kepeng aron lapen keman kepeng ason amung kedo-an abangke pini angbongsi Lokhimon aphan lapen kuru aphan nelitum kecheman kechepeng pini ansi pajutpon kokpo lapen tarik throk abangke lake lalo an krimi kachiron lapen menu kachiron. Nanglitum KAT News kelang kadokave abangphu bangphi aphan sitame Karbi ningkan kimi lapen 66 angdeng Lokhimon Karcho bangso akardom nangpajirlo, kardom. Lasi nelitum Rongsajir Lokhimon adovan along sitame ingdeng 66 Lokhimon Karcho ketalon pini abangke niphai pho, Thangthang niphai pho arni lo. Lasi padap baji kethom apor pen sai angdeng ateng pen nelitum keklem kedam nangchunponsi non apor asai kejutji apor nangle rangdam lo, mate ani kangsam apor nangle rangdam lo. Lasi kecheng ke 1959 aningkan pensi bangso ketalon nangchenglo, mate Kurusar Lokhon Ingti Hensek alangli kadokave akhei suri pharo aphan lapente mindar athak pap pun pen kepajokji aphan so Karbi angbong Lokhimon amen nangthan pachinisi, Lokhimon adhorom kekroi nangji, keklem kedam nangji aron nangthan pachini pen penang an ke ingdeng 66 nangkechoklo, nangkeplenglo. Lasi laso ajaimek ateng pen nelitum kadokave do-an Lokhimon do adhorom kroirapet dak Karbi Anglong dede, Assam alongri tame do, kaprek kaprek Arunachal along sitame do, lapen la kadokave alongri kaprek along sitame isivet ajaimek pen, apor ateng isivet pensi pachunponsi pini arni asai angdeng sitame nelitum Rongsajir Lokhimon adovan ahin pen sitame pachunpon. Karbi Anglong chot kali, Arunachal, Lakhimpur, tong thaksi kaprek kaprek, la Lokhimon arat aphan, Lokhimon adhorom kekroi arat an atum abangke pini arnisi vet arnisi nelitum labangso ajai mek kedengponlo. Lasi labangso adhorom kopi pusi nangkeklangkok labangke, Karbi akhei tame non Kuli jug ahut, kai kirla ahut, pirthe pap pun pen Arnam kabisar ahut, Karbi akhei ta jokdun nangji pu ajoine Arnam arni atum abang Arnam pharo alangli ok avi, atasam chipi pen Karbi akhei ta kangting pen kathe-ang jokdun nangji pu labangso kamatha pen Arnam atum alangli atasam chipi pen pirthe monit sor ason nangcheparjansi, ne 1959 aningkan, Thangthang achiklo, labangso, kini arta ke 11, labangso arta ahut pensi alangliphan Arnam pen jakong pilo. Halabangso kipi nangkok ke mo pen kachethan, neli kekitang, kaningjetang asong thaksi. Mo Kuli jug Karbi atum ta jokdun nangji labangso aron amei ahut pu ajoine si alangliphan Arnam ajakong pi pen alangliphan pirthe nangtoilo. Labangso pirthe nangcheklangdet pen alangli penang an alangli ason ason arup amumang alangli chepaklanglo. Diphu Rongmarjong Harsing Tisso arong along Thangthang niphai pho arni Than Rongker karkli mesen pen kapechunpon abirta nangle. Aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta Than Rongker karklipon asonsi penang an adim along theklong. Diphu Rongmarjong Harsing Tisso arong along Rongker pemanpon. Lapen bangso along karkli kaphejo atum lake Hemphu Mukrang Pira Singja ase karkli abang lake Harsing Tisso rong asar. Lapen Rong Anglong karkli abang Jonasing Tisso SGB. Lapen Inglong Akesar karkli abang Mojasing Tisso. Diphu Athan karkli abang Hokoleswar Timung. Lapen Chekema karkli abang Borsing Inghi. Lapen Murti karkli abang Bidyasing Teron. Arlok karkli abang Kamsing Timung. Inglong Ariso karkli abang Mohon Phangcho, lapen Longle Ahi-i karkli abang Kania Ingti pensi arkliponlo. Karklipon ahut vomut vokanta mesen, lapen rongrup mesenji klaret pen kedoji aphan Arnam along hirjume chohang rinti. Bangso along SGB Jonasing Tisso lapen rong asar, rong amekar, rong arat bang pharo sosi atum chetongdun. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kejun alang ringwell lapen hemso kepiji aphan ta rong secretary Mojasing Tisso pen choningri ponthu. Marjong. Nelitum aningkanvang ateng nelitum Rongker han nelitum chesai. Lake nelitum pining pen ningkan ko-an lone kechesai sitame pining lethot sitame nelitum vomut vokan tame par-i parve, parvi par-e nelitum lasonsi nelitum long do, lapen nelitum labangke ningkanvang ateng son langdam pulote nelitum mesen pusi chipudam. Lapen nelitum la Rong Anglong ahanve abang pote nelitum hala nokjir abang akimi pinak amatsi labang chingtu tedetlo. Sitame vomut vokan abang nelitum mesen. Lasi laso ateng langdam pulo tangte nelitum ningkan ko-an lone nelitum lason nangthak nelitum Rongker kachesai. Laso Rongker kachesai sitame nelitum laso aphuthak sitame rong rup pen sitame nelitum don pharo arat do, Mentila Rongmarjong lake nelitum kesung keboi abangke avedet tahai pusi nelitum chechini. Lasi nelitum aningkanvang sitame nelitum non apor Thangthang rilang pu la pini son nelitum tarik 5 arni si nelitum kaita nelitum Rongker padobom. Lasi nelitum bangso Rongker along sitame nelitum ladak arong arat ko-an ma do sitame nelitum chirung chirek sitame nelitum isivet si nelitum do. Lapen nelitum along adhorom sitame kaprek kaprek do sitame nelitum rong rup along ke isivet nelitum ning isivet si kaita nelitum klembom dambom. Lasonsi chunbom. Hemphu lapen Hemphu Mukrang Rasinja lo, lapen thute Rong Anglong lo, lapen thute nelitum Inglong akesar lo, lapen thu ako Diphu athan do, lapen nelitum Rong along murti pu do, lapen chek ama do, lapen Inglong ariso do, Inglong kehai le he. La do, lapen nelitum longle hi-i do. Ho sarbura akai pen sitame nelitum aphan lasi nangthantekang, lasi laso ateng si nelitum klembom. Ho neli ke neli pu amuton neli si karjaplo, thekne thekthe noi. Ta neli keklem kedamdun bang phu nangbitekangkok nang-okangbup pen ke neli phu Mensing Tisso arong lo, nelitum karjap atum lo, la non akurusar do-an lo, lapen neli, la-an neli si jalin lo, laso arong Rongker ke pathir nangji, itum chepangbo nangne pulo, lasi laso Rongker chepathir akesar atum nang-okangtrup aphi ta nelitum non anta che-o un-e pente cheklemver. Rong chepaklar chepangthir aphan pente choklem chodam aphan kedo ave apharman si nelitum Rongker chubilo. Lasi ningkan ahirjume lapen sining recho arnam recho do-an, than thili do-an, pirra pirchung do-an si nelitum hirjume chohang. Karbi Anglong Autonomous Council along pen sitame nelitum aphan ladak Rongker apam sitame asap-o akasik sak dokok, lasi laso along nelitum along kave, lang ave, me ave, lapen karkli adim, karkli kaphi adim sitame asap-o katora dochet, lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon Karbi Anglong team atum aphan sitame neli kachiningri kangtung abangke prapjin pen nelitum bangso Mentila lapen Rongmarjong arat, don pharo arat nelitum do, laso along nelitum aphan tame lang lapen nelitum aphan la kejun alang apha abaha lapen nelitum aphan la karkli kaphi adim sitame nelitum aphan council pen sitame nelitum aphan nangkerap ponji aphan ta neli akehai ilitum Karbi Anglong kacharipon akehai Tuliram Ronghang aphan sitame neli alangliphan sitame chiningri ponthu detlo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Thangthang niphai pho arni Diphu Gita Ashram adung Rongchesong Anand Terang arong along Than Rongker karkli mesen pen kapechun pon abirta KAT News asem along birta nangli. Diphu Rongchesong Anand Terang arong lake arta ningkan 24 plengtanglo. Lapen don 24 sose arat do. Kecheng aningkan pen Than Rongker arkli bom vangbom pen pining aningkan setame Thangthang niphai pho arni mesen pen Than Rongker karkli peman pon. Bangso along kurusar mate ase karkli atum lake Hemphu Mukrang Pi Rasinja ase karkli abang Lunse Kro. Lapen Diphu athan karkli abang Khoya Rongpi, Inglong ariso karkli abang Sar-et Ingti, Rong Anglong ase karkli abang Sodor Bey, Longle ahi-i ase karkli abang, lapen Murti ase karkli abang lake Bidya Tokbi atum pensi arkli ponlo. Lapen vomut vokan ta mesen lapen pining asengkan mesen pensi dampo pusi kurusar atum pen pachini. Nelitum ke rong isi biar ateng ma he. Lasi nelitum ningkan asek pen ke kacherung kacherek lasi. No, Hemphu Mukrang, Diphu, Inglong riso, pen ke Rong Anglong, pen Longle ahi-i, Murti, Chekamat, Heng, nelitum ke klem-iklo. Pini vomut vokan abang ke, kaparvi dhok dolo, kapar-e dhok dolo. Vitamin chetlo. Vitamin chetlo. Te, ladak arong ke kopin? Rongchesong. Lake Rongchesong, Terang arong. Terang arong lo. Lake akang buran lo. Langhe ta pon bo than. Oh, langhe nelitum non si klem lang. Langhe ta pon. Kadokave pangrumpet pensi ko-an dopo dak ke? Kepon ke? Kepon ke dak abang ke son 12. Son 12 asi arni. Te la vomut vokan keme pen te la kosonpo kevangjilang rong rup along? Lake non ateng nangte lake thir-e thirklong aphan lo. Thir-e thirklong. Mesen lo ke. Laso alam chot amel ho. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.